Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws mog thiab tshua. Ntawm nej tab tom pom no yog nyob rau lub zos Os, lub xav Tam Tsuv, hwm Meem Lab, teem Theej Huav, teb chaws Nyab Laj, uas tshooj ua ntej kuv twb tau coj nej los saib peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos no tej vaj tej tsev. Ntawm no yog peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos no tej teb, tej chaw khwv noj khwv haus. Ntawm nej pom no yog txoj kev uas teb chaws khawb tuaj rau lub zos no tau taug, tiam sis nyuam qhuav khawb tuaj xwb ces yog kev av, tsis tau ua kev yas thiab kev puab tuaj. Ib tsoom Hmoob sawv daws, li nej pom no, lub zos no yog ib lub zos nyob puag pem toj roob hauv hav xwb. Tej toj roob hauv hav no los nws kuj ntxhab kawg nkaus li, thiab lub teb chaws no cov av no yog av xyaw pob zeb xwb, av zeb xaub xwb. Nws cog qoob cog loo ces zoo thawj thawj cim xwb. Li nej pom lub zos no, thaum ub uas lawv tsis tau los nyob lub zos no, ces ib cheeb tsam no yog hav zoov laus xwb. Tab sis txij li thaum peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob los nyob rau lub zos no, ces lawv kuj tau muab luaj ua teb tag lawm, ho tej roob tauj no los kuj muab hlawv kub hnyiab tag lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tiam 21 no es yog peb Hmoob tseem ua neej nyob puag pem toj roob hauv hav zoo li no, peb tso peb tej me tub me nyuam tuaj kawm ntaub kawm ntawv li nej tab tom pom no, es yuav thaum twg peb tej me tub me nyuam no mam li nrog luag lwm haiv neeg kawm txawj kawm ntse ib yam. Lub caij no yog lub caij tab tom pib cog qoob cog loo rau hauv daim teb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mus ua liaj ua teb tag lawm, lawv tso lawv tej me tub me ntxhais tuaj kawm ntawv zoo li no xwb. Ib txhia ces tuaj txog tsev kawm, ho ib txhia ces tuaj ua si tau ib nta kev xwb. Thiab vim lub neej txom nyem pluag pluag, tsis muaj nyiaj muaj txiaj los mus yuav zaub yuav nqaij rau tej me tub me nyuam noj, ces niam txiv npaj mov mus ua teb thiaj li qhwv ib nyuag pob mov qhuav zoo li no rau peb tej me tub me nyuam nqa tuaj kawm ntawv es tshaib plab lawv tau noj. Zoo li no ces txaus poob kua muag dhau lawm. Nej pom ntawm no zoo li no, ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, nej xav li cas xwb? Tiam 21 no, lub teb chaws luag twb vam meej mus dhau lawm ntau, tiam sis peb Hmoob peb haiv Hmoob tseem ua lub neej poob qab heev. Kuv yuav thov hais rau ib tsoom hluas tub hluas ntxhais, ib tsoom tub txawj ntxhais ntse, peb yuav nrhiav txoj hau kev twg es peb mam li coj peb haiv Hmoob mus nrhiav lub neej zoo li luag lwm haiv neeg lub neej, yuav qhia li cas rau peb ib tsoom Hmoob uas feem coob nyob puag pem toj roob hauv hav thiaj li nkag siab txog nom tswv tej kev cai, thiaj li paub khwv noj raws li tiam 21 no. Kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav tsum nrog kuv koom siab koom ntsws, peb yuav tsum qhia txog txoj kev vam meej rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob feem coob uas nyob puag pem tej toj roob hauv hav tau paub txoj kev txawj ntse. Li nej pom no yog ib co me nyuam uas lawv tau kawm ntawv tag los, ces lawv nres ntawm tej nta kev no, lawv muab lawv pob mov no coj los noj, noj mov qhuav zoo li no xwb. Ho cov uas niam txiv tsis muaj liaj teb, ces lawv kuj caij seb tuaj tos lawv tej me nyuam zoo li no. Es yog li no, peb Hmoob yuav ua li cas kom peb lub neej thiaj li tsis txom txom nyem?